Ils sont là, quelque part, les êtres de mon cœur, dans de sombres demeures, gardés par des esclaves. Moi, je vais sans entrave et me navre de leur peur. J'abattrai les cloisons de leur dure maison, les sauvant de leurs murs, car c'est moi qui endure la vue de leur prison. Et pendant que toi, tu dors, c'est moi que l'on enferme dehors. L'aube, le sifflement d'un train, déchirure, banlieue, aube. Quelqu'un qui n'est pas dans mon sommeil me touche l'épaule. Quelqu'un qui n'est pas dans mon sommeil me dit « Lève-toi, viens ». Et mon cœur saute, hors de son élément, vers le soleil. Un instant, mon cœur m'échappe. Puis mon corps reprend son fardeau d'angoisse. Ma chair enceinte de mon cœur bat. Et je redeviens le rythme et la chose de mon cœur. Mon cœur, dominé par sa prison, s'égalise, reprend son cours, se fait toujours à vivre. Jours à vivre, orchestration du bruit. Tout se tait dans le bruit, prêt à oublier ce saut hors de soi qui voulait renaître. Ailleurs, l'aube passe. Vous buvez du temps qu'il fait, de projets et de voyages. De tel ennui, de tel fait, n'a besoin d'air, de visage nouveau, de rien et de tout. Je ne vis que de vous, et sans voir les pages des livres, de tout distrait, ma barque est un lit défait. Vos traits sont mes paysages, l'air qu'il me faut sont vos doux parfums. Je vis de vous. Sentiments exprimés. Libretti d'opéra, la saveur à venir des choses retrouvées, ces lointaines vallées qui fument de l'azur. Je fus heureux avec ces seuls yeux et cet amour miraculeux entre nous deux. Heureuse, bien heureuse, les villes vaniteuses se mirent dans ses eaux. Un homme au chapeau dur, de la ville coupable, à travers la forêt à l'air d'un corbillard. L'humidité du sol clapote à mes semelles, Mars accourt, secouant ses écharpes de vent. De toute leur adolescence, ils se ruent contre la nuit. Le mois de mai, comme un poète anglais, le soleil est venu me chercher dans mon lit. S'en aller n'importe où, le bras autour d'un cou, vers ces autres couleurs que contiennent nos ombres, piano, harpe couchée en ton cercueil sonore. Harpe, eau mise en musique, cordes, pluie, quelques morts pourrissantes au fond des marécages. Et le crépuscule laisse tomber la lune, lanterne sourde aux mains de la nuit, luisante aumône, pièce d'argent que nous jette la nuit. La lune, eau cernée de tout son devenir, son profil blanc et froid, un fragment de la lune, et ses mains dans la nuit, fragilité lunaire. Les grands bouleaux aux yeux de pharaon, noirs dans leur blanche peau, de ma verdure citadine, la branche verte se dandine. À ma fenêtre, un ver anglais ignore le mal qu'il me fait. M'évanouir dans du brouillard, la face d'un noyé flotte au ras des hublots. Ah, le silence, le multiple silence, vivant dans les départs et le pressentiment traversant comme un phare, l'ombre. Et la distance, qu'elle semble loin, qu'elle semble tard, l'absence. Dans un tourbillon d'heures, un jour, pas davantage, que de naufrages, que de débris épars, restés de ces naufrages. Et cet embrun aux yeux, et ces morts sur la plage, et ces trésors sombrés au fond de la douleur, la houle de vagues au cœur. Sans plus tâcher de plaire ou même d'émouvoir, laisse-moi m'approcher de toi, plus virginal que la neige. Apprends-moi ta paix impartiale, anéantis en moi la force et le vouloir. Je veux cacher mes yeux, plus tristes que le soir, à tes yeux, oublier jusqu'au petit ovale de ta face et mon front dans le frais intervalle de tes seins, sangloter des larmes sans espoir. Mes pleurs sont un poison très lent que je veux boire. Au lieu de mendier à quelque amour banal,
l'ingrate guérison, l'aveuglement final. Près de toi, mon désir se consume, illusoire. Oh, mes regrets, combien j'éprouve encore ce mal de rêver au bonheur auquel on ne peut croire. Ami, voici mon livre, et qu'il n'ait aucun vice autre que celui-là dont nous sommes complices. Des amours décidés dans notre froid cerveau, préparer sa folie et le geste qui vaut, est affaire de sport, non de vole nature. Car pour nous ressembler, créer notre aventure, il nous faut déjouer tous les jeux du hasard, congédier le sort, se choisir non trop tard, ses poisons se disant « c'est moi qui m'exécute ». Je ne serai jamais celui que persécute autrui qui m'indiffère. Et j'assiste invité, curieux, mais distant, à l'émotivité. Et l'on ne m'aimera que si je veux qu'on m'aime. Mais parfois je m'invente un plus proche moi-même. Mécanisme du corps, viscère, peuple vil. Obéis à ce moi détourné de profil, puisque la volonté m'incite à l'énergie. Je veux bien que ces vers portent mon effigie.